Halo guys, ketemu lagi kita di YouTube channel Padang Mesin Laundry, yaitu channel yang membahas tentang masalah-masalah dalam dunia laundry. Nonton video ini, maka silahkan subscribe dulu ya, dengan cara menekan tombol subscribe dan lonceng. Oke, saya tunggu sekarang. Saya hitung ya, 1, 2, 3, 4, 5. Oke, bagi Anda yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih ya. Semoga rezeki Anda tambah banyak, amin. Kali ini kita akan membahas tentang cara servis dryer Speed Queen atau mesin pengering Speed Queen. Nah, ini khusus untuk cara membongkar drumnya jika ada masalah, atau bisa juga untuk digunakan untuk perawatan, maintenance ya. Nah, betul jika Anda tinggal di kota besar atau yang di dekat service center, Anda tinggal panggil tukang servisnya. Nah, masalahnya jika nanti Anda tinggal di daerah yang jauh dari service center atau tukang servis, kan susah. Nah, makanya perlu juga belajar bagaimana maintenance-nya, servis ringannya. Maka bisa Anda saksikan di video ini nanti cara bukanya. Nah, oke, kita ikuti videonya ya. Untuk buka Speed Queen, bautnya ada 2 di bawah, baut 8. Tuh, dibuka tutupnya ini cara. Tuh. Nah, setelah 2 di bawah, ini yang 2 di bawah pintunya lagi. Wah. Sama bautnya baut 8 juga. Tuh, dibuka pintunya, tuh lepasnya. Awas, ada kabel soket pintu 2 buah. Lepaskan. Nah, kalau lepas kabel ini, kalau belum paham, dipoto dulu biar nanti bisa. Betul. Tuh, pecah-pecahan. Nah, ini. Tang, jangan ganggu-ganggu, Tang. Mahal nih, 13 juta. Siap tuh, buka baut nih. 1, 2, 3 sama. 1, 2, 3 dengan baut 8 juga. Siap, ini dulu buka. Ada lagi 2 lagi. Nah, ini buka atas dah. Nah, sekarang sebelum drum ini keluar, ini buka nih, angkat ya, pas pintunya. Dah, lepas nih. Ini kalau speed gini gampang. Setelah tuh buka ininya tuh, bisa tangan masukin, Mas. Bisa. Saya coba masukin.
Saya sambil rekam. Dilepas belt dari karet dari rodanya itu. Fotoin dulu bang, posisi Udah. belnya itu enggak? Udah ada kelihatan. Udah Kelihatan. bingung udah masang dulu. Udah ada kelihatan. Jadi dilepaskan, ditarik rodanya itu. Nah, tuh udah lepas ya. Nanti pas dibuka kita perhatiin lagi. Dah, Kak, keluarin drumnya. Dah, angkat drumnya. Tuh, ini gampang kok. Ini yang sudah terbuka drumnya. Jadi roda-roda tuh yang bunyi biasanya roda drum. Nih, ini satu, ini dua, yang kedua. Ini dua deh roda drum. Kalau bunyi. Nah, yang ketiga ada lagi roda yang satu nih. Roda bel namanya. Roller. Nah, kalau ini pulley. Ini roller ya, roller. Saya lupa namanya. Pokoknya itulah. Nah, jadi posisi ini tadi boleh buka lagi belnya. Pasangkan posisi seperti dia terpasang. Drumnya nggak usah. Pasang di situ aja biar kelihatan. Jadi kalau terpasang, nah posisinya itu disambungkan ke dinamo. Nah ini gini. Nah diangkat apanya? Cut. Ah ya, cut. Kedua-duanya. Gini ya terus. Nah. Keduanya. Nah ya. Nah, ditarik. Lepas apa ya roda itu. Ah, saya pegang satu-satu ini, Mas. Nah, posisinya seperti ini nanti. Ya, tuh. Seperti itu drum tuh. Ini dia akan melingkar sama drum. Ini posisi ini. Jadi ini bisa ditarik-tarik. Elastis nih, kan ada pernya. Jadi kalau mukanya gini, masang juga diginiin. Itu tadi. Nah gitu deh pasangnya, pas ya. Oke, sip. Nah seperti itu dia terpasang nanti ya. Udah, oke. Terpasang. Nah itu yang ini spare partnya pengapian ya. Ini coil atau solenoid buah dia. Biasanya yang sering rusak tuh yang kaki dua, yang karena dia dekat sama api. Terus yang ini bara igniter ya. Kalau nggak hidup dia berarti igniternya. Nah kalau semuanya hidup bisa jadi ini termostatnya ada dua, satu rumah dua, salah satu. Terus ini ada flame sensor. Nah, jadi kalau masalah pengapian dia yang sering error tuh atau rusak tuh antara itu aja, coil, termostat, flame sensor sama igniter penganti. Cuma itu aja, yang lain jarang. Ini dinamonya, kalau dinamonya jarang ya. Rusak ya. Paling kalau udah pakai 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun lah. Tuh, oke. Kita pasang lagi. Pasangnya berarti sama. Berarti di karetnya dilingkarkan dulu. Oke. Sarungin. Oke, ambil tutupnya. Nih. Masukin ke sini. Nah, satu lagi. Nah, ini dimasukin lagi.
Ini posisinya di luar. Nah, lepas. Ini tutup atasnya pasin. Nah, goyang dikit, goyang. Tuh udah, sip. Nah, situ pasang lagi beltnya, karetnya. Nah, pasang karetnya memang posisi begini, jadi nggak kelihatan di dalam. Jadi dirasa-rasain aja ya. Pokoknya tadi disarungkan karetnya ke dinamo, nanti rodanya diangkat, angkat, maka dia menahan karet kedua-duanya. Intinya seperti itu. Tuh, udah. Jadi kalau begini bagusnya mesin ini taruh di atas meja, jadi kita nggak susah masaknya. Meja agak tinggi ini ya, 80 atau 70 cm. Jadi dia gampang. Ini agak rendah, ini susah. Sip. Nah, kalau karet udah terpasang, letaknya dalam normal. Jadi coba diputar-putar dulu. Kalau udah pas dia nggak akan lepas, tapi kalau nggak pas dia lepas lagi karetnya. Coba lihat. Udah pas. Oke. Udah. Pasang lagi bautnya. 1, 2, 3. Sama ya. Sama baut atas 1, 2, 3. Sisi berarti 6. Giftitku ini dryer yang paling gampang dibuka. Tapi kalau tahu caranya, tapi kalau nggak tahu itu saja. Karena kalau orang nggak tahu, dibukanya dari belakang. Ini kalau dari belakang nggak akan bisa, nih susah bukanya. Repot. Keyboard ini dipasang 1, 2, 3. Nah, ya dekat ini pintunya, nanti pasang itunya. Pasang soketnya. Nah, soketnya ada abu-abu sama merah. Dia abu-abu besar, yang merah besar, yang abu-abu kecil. Yang merah dia sini besar sama besar. Yang abu-abu ini yang ujungnya kecil. Nah, ini ingat ya. Di dalam nih ya bang? Bisa di luar, bisa di dalam. Kejepit nggak? Nggak. Nggak apa-apa ini gini? Nggak apa-apa. Asal jangan kejepit di sini deh. Kalau di sini deh. Kalau di pinggir bisa. Nah ya. Ini cara masang pintu di atasnya dulu. Masukin. Nah, tarik ke bawah. Nah, tarik belakang baru. Nah, sip. Pas kabelnya tadi ada kejepit, nah samping. Nah, ya gitu. Nah, ini kejepit pintu. Nih. Tarik sini. Nah, dah, sip. Dah. Nah, pasang lagi baut di bawah.
Dipasang, baru tutup bawah yang terakhir. Buka dikit. Tarik ke depan mesin ini. Terus lagi dikit lagi. Nah. Benar gitu deh. Ya. Udah. Set bautnya. Jadi selesai. Nah, sudah Anda saksikan kan bagaimana cara membuka drumnya, spare partnya yang ada masalah. Nah, jika Anda ketemukan satu masalah, Anda bisa tanya-tanya di komen ya. Silakan komen jika memang ada masalah tentang dryer Speed Queen Anda, silakan komen. Oh ya, ini bukan hanya untuk dryer Speed Queen ya. Ini bisa untuk digunakan untuk dryer Unimake, Ipso, Web, Primus yang Alien Group ya. Ini sama cara bukanya sama semua. Nah, bagi Anda yang belum subscribe, silakan subscribe lagi. Nah, bagi Anda yang mau buka laundry atau mau beli mesin pengering, setrika uap, silakan nanti japri saya di WhatsApp di video ini ya, WhatsAppnya. Nah, bagi Anda yang ingin tahu promonya mesin laundry, silakan follow Instagram kita di @padangmesinlaundry. Nah, oke, sampai di sini dulu videonya. Jika ada pertanyaan silakan komen ya. Dan silakan jika Anda merasa manfaat video ini, silakan share di Facebook dan di WhatsApp atau lain-lainnya. Oke, sampai di sini dulu video ini. Kita ketemu lagi di video berikutnya. Bye-bye.